fefia ni akpen tamo o ya que é uma mais que é a lupe o fato filho mana me apeta ha ba o to ai ko ta tu ma fa mata o wa e fato ta ma pokola tu ki he DJ pokope família wa fe hen ko ta nu mania mana me la família wa fe que tu avia mana ni amai pokope ko fa kai nga wa fe me vai ko to mea ni amai de ta volum pokola ki DJ para mau ke dah Mari lah. Pagkatapos basta si Maltaulungan ama nilangi pagkatapos mo niya ito kakaumay ni hatay kaya ako ipiskin na tahi pagawin mo sinuan ko nila baba magkano ang total ni Ono mo panganono mo to ang tuwan tao hapay ko to may lulo mahal keot mo mua tutang tayo niya well Ono oh yeah oh no Kamanaki, Malala. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ko pas-pasin na tao magilis ko. Katawa